Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere normalde yemek tarifi veriyordum ama bu sefer antibiyotik niyetine çok güzel ballı bir karışım tarifi vereceğim. Kendim birebir uyguladım, çocuklarıma da aynı şekilde. Etkisini gördüğüm için kesinlikle bunun herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum. Hele ki şu ortamda bu virüsten falan dolayı boğazınız ağrımasa da ya da kendinizi kötü hissetmeseniz de bence yapıp sabah akşam birer yemek kaşığı tüketmenizi tavsiye ediyorum. Birebir kullandığım için sizlere bunu sunuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Benim kendim boğaz ağrısı çektiğim için 2 günde komple boğaz ağrımı geçirdim. Şimdi hemen tarifini vereceğim. Hazırladıktan sonra 3-4 güne kadar tüketebilirsiniz. Aç karnına ya da tok karnına hiç fark etmez. Tüketiyorduk. Özellikle içtikten sonra lütfen kesinlikle su içmeyin. Bir süre böyle iyice içiniz yansın. Ondan sonra üzerine su için. Bu tarz karışımları çok vermeyi sevmiyorum ama bunun faydasını gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Ben 1 su bardağı süzme hazır balı kabımın içine alıyorum. Normal marketten aldığım bir bal. 1 çay kaşığı dolusu zencefil katıyorum. İsterseniz de rendeleyebilirsiniz tazesini. Ben böyle toz aldım. İçerisine 1 adet limonu sıktım. Hemen hemen yarım çay kaşığı kadar çok az karabiber ilave ediyorum. Sarımsak rendeleyeceğim. Sizin küçükse bir 3-4 tane rendeleyebilirsiniz. Özellikle bu sarımsak en büyük etkiyi veriyor arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız. Ben gerçekten sonucu çok iyi aldığım için sizlerle paylaşmak istedim. Hele ki şu ortamda böyle birazcık boğazımız acısı, acaba virüs mü olduk diye hemen korkuyoruz. Benim de sadece bir boğaz ağrısı çektim. 2 gün bunu içtikten sonra gayet normale döndüm. Ben de 2 günde etki yaptı. Kiminde bir haftaya kadar uzayabilir. Bir haftaya kadar da içebilirsiniz. Tabii ki bunu içtim fayda etmedi. Fayda etmedi diye düşünebilirsiniz. Kiminde de fayda etmeyebilir arkadaşlar. Ama ben oğlumla ikimiz içtik sabah akşam. 2 günde inanın bir gıdım bile boğaz ağrısı kalmadı. İsterseniz bunun içine 1 çay kaşığı da toz tarçın ilave edin. Ya da ben böyle tazesini şimdi kavanozun içine ilave edeceğim. Şöyle bir kavanoza boşaltıp her gün böyle kaşık kaşık tüketeceğiz. Özellikle sarımsak çok ayrı bir lezzet. Öyle ağızda koku falan yapmıyor arkadaşlar. Sakın öyle düşünmeyin. Tarçını da kırıp içerisine atacağım. İyice böyle kokusu geçsin. Karışımım hazır arkadaşlar. Bu kadar kolay işte, gördüğünüz gibi bu şekilde. Limonun sayesinde de akışkan oluyor. Birazcık böyle bekletin, tarçında iyice sinsin kokusu. Dikkat edin, tarçın içerisinde kabuğu ağzınıza falan gelmesin. Bu sefer boğazınıza zararı olabilir. O yüzden tarçınlarını almadan sadece suyundan içebilirsiniz. Kapağını sıkıca kapatıp sabah akşam aç karnına yarım saat boyunca su içmeden tüketebilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Hiçbir zararı yok. Bal, sarımsak gayet faydalı bir yiyecek. O yüzden hiçbir zararı olmayacaktır. Ben artık videomu burada bitireyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.